Je vous présente Octobre, un recueil de Carole Carcio, Mesrobian et Alain Brissot, paru aux éditions PHB. Je vais vous lire des extraits. Un texte d'Alain. Cette nuit, ne pouvant lire, je suis sortie marcher. Je devinais que ta lettre renvoyait mon poème à lui-même, étroitement, sans bruit. Le ciel était rempli de cette vérité. Autour de moi, les arbres frissonnaient. Si j'étais celui que tu crois, je dormirais dans le fossé sous le talus, sans peur ni crainte. J'irais vers toi sans rien écrire. Vagabond. Il n'en est rien. Plus tard, j'ai su que tu voulais mener notre histoire à son terme. Tu es celle qui dirait pour moi une prière. Oui, tu veux ces choses rares, qu'elles en sont vaines. Tard, je tourne dedans la chambre, tous les bruits de la nuit ne parlent que de toi. Mais qu'y a-t-il à entendre? Un texte de Carole. Je pense la louve noire. On m'a vu ramasser le pan des lunes sur les lacs et me vêtir de tes paroles. On ne m'a jamais su comme ta bouche me nomme. Tisser le fil chaînu des chevelures démesurées, porte du marécage veineux de joncs. Je cherche la potence du monde, démuni des arcanes spéculaires des croyances. J'appelle ton front contre mon front, dans la poussière mutique de nos âmes. Souviens-toi des paroles du temps, son langage et la gangue des bouches assoiffées de puissance. Nous nous sommes épelés sur l'aura des béances d'une transe elliptique. Dans un murmure éteint, la lèvre était notre ange. Viendras-tu me chercher? Il n'y a plus d'automne capable de tomber les feuilles de ma peine. Viendras-tu me chercher? Un texte d'Alain. Langage d'octobre comme témoin. Je descends jusqu'au fleuve. Vers la maison, tout est si calme. Coteau encore vert, terre ocre, absence d'oiseaux d'eau. Solitude, l'effroi. Je sais pourtant que ta parole respire sur la berge, essoufflée. Qu'elle m'attend comme ta lèvre, cette neige, ce chemin qui nous fuit au-devant. Et soudain tu es là, dans le silence, venu de loin, si fatigué, la robe déchirée, ta voix éteinte dans la bénédiction de la mémoire, où respirent nos blessures, ce vieux pays. Aussi ton regard dans la lumière, l'éclat de tes yeux danse sur l'eau. Nos pères et nos mères n'y peuvent rien, et nul homme ne se dresse entre nous. Un texte de Carole. Octobre. Comme déjà, les gravats sont gris comme un banc de baleines, échoués par la pluie. S'agit sous la fumée, traîne pestilentielle de lueur à moi-même, et ni père ni mère n'ont enclos ma distance, je suis de ce voyage comme un aller perdu. Descendre jusqu'au fleuve peut-être, ou oublier le tablier d'absence qui empèse ma robe et regarder aller sa splendeur rugueuse. Le sais-tu, souviens-toi, toi qui habites enfin le sursis des montagnes, que nos frères sont là, les matins de croyance, escamotés de peur, pour couper sous la peau les soieries de l'enfance. Toi qui ne t'agenouilles qu'au-devant de ta nuit, mon parfum, ma mémoire, te diront ma venue. Tu sauras mon visage comme on lit dans le noir l'énigme de l'oubli. J'espère que tu m'attends, comme un présent munificent. J'espère que tu m'attends. Un texte d'Alain. La terre particulière
se découvre au gré des crues, tandis que nous voulons de parole à parole. Pareil au vent. C'est égal, la beauté sidérante de ce courroux nous enivre. De mot à mot, pareil au courant, pareil à l'ombre, sidérée. Et laisse voir la blessure, parfaite, brillante, où viennent boire les oiseaux. Un texte de Carole. Octobre. Sur l'autel des eaux, l'onde sacrificielle du sang des vignes décousues imbibe déjà les cimes au tranchant de la nuit. Les séquelles de l'ombre secouent quelques oiseaux, vifs et ocres de terre. Ils s'enfuiront, saisis par un feu qui se joue des brindilles obscures comme un sabre rougi, balafre le cobalt, en déchirant la nuit. Je serai en renvol, là où je t'ai quitté viendra l'ambre d'oubli qui enlise le temps dans sa gangue grisée de silence et de pluie. Viendra la paix du cœur, là où tu es parti. Octobre.